agus féach na crochan ar fad atá faoin gunín. Scú, cé na crochanna ecin tú? Fecin trítán mór, agus ábhra, agus ábhra eile, agus ábhra eile, agus ábhra eile. Maithú, tá ceartad tá go leor ó crochanna le feiceáil sa gunín seo. Tás mu amach agus mu tharraingt ullmhcrotha an seo go mholog. Tá ullmhcrotha tarnaí amsan seo go mholog agus an sin tríontán go chloigeann ó sa cheann. An chéadrúd eile atá le duine ná háil thar timpeall an tríontán is féidir imní na beg a dhéine is cum a hagann se amach thar híomhanna an tríontán agus leanart an sin go gasa an dá líne i chéile ríist. Sin chloigeann an chuinín. Inis tarraingt ullmhcrothanna go na cosa. Ullmhcrotháin an seár dús, ullmhcrotha eile an acrais, agus ceann eile ar chúl mar seo. Cáil an carú ceann? Tá se bhálach. Gon drúbal an sin, is féidir úsáid a bhaint a stonsal nó circail a tharraingt le láimh tarraingt trí circail. Mar seo. Tarraingt ullmhcrothanna an sin i ríist go na clósa. Ceann mór ar dús, ar thaobh amháin, agus ceann mór an sin i ríist ar a taobh eile.